Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Perecanir hóbor eriya. Duniyair kuna kuna e Yuhudi Nasara kuffar ókkol zodi musolmanore zulum goredde, bana sirif Arkanor no bái, ókkol dekó onora. Filistin óite, oinno oinno zagattu, Arakanot Rohingyar óite. Dekó onora. Te yiántu aijja hoddinor hóbor onora dekór, Pakistanot de India, India sur gorí aiyóre de asé Pakistanor uore misail maijjé, onora deikkó. Pakistane hamla goijjé de yiánor maze Indiar fañssán fighter plane felai diyé, báñgi felaiyé, wagaira wagaira. Yián loi de asé añára guzori de no niya. Pakistane beci maijjé, Pakistane de asé Indiar nuksan beci goijjé, endilla gorí guzori de no niya bazi ókkol. Añí yar age hoilam, Allah de asé bola musibottú basai rakók. Óde óde nuksan óibo de Pakistan. Óde óde nuksan óibo de Pakistan. Buijjó né? Kiyólla Hindu híinor fisé Amerika asé. Ere honikkattú onora añárare dehái diya no forer. Amerika Bangladecor maze adda loi faijje de uddúa India zoriya. Iín beci lamba, buzá foribo, onora buzá foredde óile, buijjó né? Baittar maze buzái dite gele Bangladec Pakistanottú alek óiye lóti Pakistan loi Bangladec loi taaluk no accíl. Te ehónor hálotor maze Pakistane Bangladec loiyóre taalukat gorí, ítara de asé, ere dekór onora, online or maze óite, social media r maze óite, hondilla hondilla de asé, ítara mani Pakistan Bangladecor dustidari mumikka, age zai ki goríbo de, ítarar hórkotor zoriya Hindu ókkol ín dhorai giyói. Hindu ye buzedde Pakistan loi Bangladec loi zetór maze lettri goijje, India lla buli gom gorí hotara. India ye guzorer, deikkó onora. India ye keén goijje hoi faro né? Bangladecor maze yar age edún hókumot guzori giyé de no niya? Amerika no gola. Amerika Bangladec azad óiye lóti Bangladecor maze ekkán adda tuadde. No de. Pablik o no de, hókumot guzori giyé de no de. Aijja ya itamadda uçí aiyóre de asé, hálot uore ibattú zaga diya foijje de halla hoi faro né? India ye Bangladecor uddúa hátot loi, kiyólla kanun híba beçi ubai banai di giyé. Añí yar age onorare hoilam. Ehón Daktor Yunus sáb ya itamadda iba uçí aiyóre, híba ehóno baáror kanun hínore kiccú gorí no faribó. Kiyólla híbare koume bút diyóre banai de no, iba uggúa háres, king song. Buijjó né? Ya itamadda. Zotodin ban uggúa bút diyóre de asé Bangladecor maze uggúa tamadda no uçé, uggúa prime minister no bone, etodin ban ere Bangladecor maze hono ain kanun noiya gorí banai no faribó. Goríbo, agor beçi dai óiye de íbar kanun uore gorí za foribó. Yián óiye de kanun. Ín goijjé hone? India ye bekkún. Deikkó onora Indiar fouj ókkol de asé beçi íbar daibar fúañti fúañti. Airport or maze plane loi loi dai óiye de hátiyar fetiyar Indiar fouj ókkol ore ki Bangladecot. Ín bekkún India ye goijjé de. Tóile ehónor hálot ókkol mor bái ain. India ye de asé, Bangladecor uddúa hátot loi, Amerikare golai de. Buijjó né? Kiyólla hálot beci hóraf ói aiyé de dekér India ye. India lla buli beci hótora ói aiyé de dekí. India ye de asé Amerikare golai. Indiar fisóttu fully full sáñt asé de e cóitan Amerika. Ibá ye Bangladecor maze adda loiyé, hotá buijjó né? Fully full sáñt asé Indiare, Amerika ye. Eçé aró bout dhilla hóboror zoriya zana zar. Fura Eciyar maze de Amerikar ekkán mosola asé, yián age yó hoilam. Amerikar moksod de Cinare keñçi sibi don. Ya Amerika ye bout yar age saiyé, sobut de hóbor dóile Vietnamor lorai. Vietnamor lorai maze 12 bosór fán lorai gorí añára eçé Saudi Arob. 12 bosór lorai gorí ore Amerikattú les fúnti dá óiye. Ziti no fare halla, Cinare norom gorí no fare. Buijjó né? Héndilla Afganistanottú 20 bosór, 21 bosór lorai gorí ore Amerikattú dá óiye. Hóboror maze hoódde, Amerika de asé zuta uddú félaiccé hoódde. Lorai sasa mana plane wagaira hín baade yó, Zuta uddá félai aiccé hoódde Amerika, Afganistán uddá, buijjó né? Tóile Amerikáttu fóros óiye dé Cinare geñi sibi don. Tói yá mouka faile diya. Ar dhátu Cina loi adde Amerika loi bagi muci hána-háni. Indiyáttu yó Cinare geñi sibi diya forer. Ar dhátu Arkanor zominor maze Mog bagi ókkol tuli diyóre de asé, Arkanore kobza gorát di, Musolmanor bolore homaibálla, Musolmanore gulam banai rakíbálla, yían maze zedún asé, Bangladecor Musolman óite, Arkanor Musolman óite, inor bekkúnore de asé gulam banai rakíbálla buli, hé, take héçe de asé Pakistan guli no fare fán, oinno honó Musolmanor honó jihadi party guli no fare fán, Indiya de asé, iín bekkún, hé, plan goríyore Mog bagire tuli diyé de. Bangladecor uddú hátot loi beçi dai, íbar uddú hátot loi hálot dekíyo no. Buijjó né? Tóile Indiya dhátu yían gorí aiccé. Tóile ehón mouka ibár maze Amerika join óiye de kiyólla, Indiyáttu yó Cinare duñra forer. Hé? Amerikáttu yó Cinare duñra forer. Amerika yó mouka faiyé. Tóile Indiya ye Amerikare loi hát milaiyé. Amerika hoódde tor moksód to añár moksód, añáttu tui ziyán gorí yían añí sáñt diyum. Buijjó né? Bekkúnottu maslaha iín añí yar age añí hoilam. Iín bekkúnottu zar zar bútore tottu maslaha. Tóile Indiyare beci dhoóñr théla diyé aró yar baade yó. Indiyare ehón dehá zadde, foila cúrur maze Arkanore Mogor dec banai di. Buijjó né? Tóile yíanor de asé Bangladecor óite Arkanor óite zedún Musolman ókkol asé, iínore de asé, ei Mog hínor, Bugris ókkolor gulam banai di. Hókumot óibo de Indiya, icára soli dibo Indiyar de Amerikar. Indiyar de Amerikar icára solibo de héçe. Héçe Cinattu dá foribo. Zedún Musolman asé Bangladecor de ya Arkanor maze bekkúnore har gulam banai dibo, Bugris ókkolor gulam banai dibo. Kola tuli no fare fán. Tóile ar dhátu dekédde, iín gorí aite, yían maze dháke Pakistan. Pakistan óiye de, añára Musolman olla buli super power dec. Buijjó né, Pakistan iín goittó no dibo, ítara dekédde. Tóile iín goríbar agottú Pakistan loi eradde Indiya loi baza diyé dibo óiye de, ei bor cóitan Amerika. Duniyar maze dhoóñr cóitan Islam, din Islamor ducmon óiye de íba Amerika. Hotá buijjó né? Tóile íba zaiyóre, Amerika zaiyóre de asé iín théla dilo de, honókkan wojá sára, honókkan sobob sára, sur gorí raitta zaiyóre de asé, raitta aró sur gorí zaiyóre Pakistanor uore hámla goijjé de, misail maijjé de, zone tinnán zaga maze maijjé, hote tinnán no, nouwan zaga maze maijjé. Sur gorí zaiyóre, Indiya buijjó né? Ebbe nahók elzam ki diyé, éçe hoóde erhabi ókkol hoóde, jambat ókkol loi iyé, tute hoóde hámla goré. Honókkan sobut dehái no fare. Hoóde yar age hoóde ítara tutaire hoóde añár Indiyar maze, Kacmiror maze hámla goijjé, 26 zon Hindu, Hindu somazor manúic mara giyé. Iín sobut deháito hoilé sobut dehái no fare. Iín bekkúl zútha hotá. Buijjó né? Yíanor bahana loi, iín óiye de mamala bout deror. E furan mamala híinore tuli aniyóre de asé. Ide, Indiyar sur gorí zaiyóre de asé, Pakistanore mailló de, ei cóitan, bor cóitan Amerikar théla loi. Hotá buijjó né? Ei Amerikar loi Indiyar loi ekkán muaida óiye, andaze buzá zadde. Indiyaye zená goittó sar, yíanor maze Amerikaye sáñt di, tini zone miliyóre Cinare duñraibo. Yíanor maze de asé Indiyare, hé, Dokkin Eciyar de asé hero banai dibo. Óite fare super power dibo. Kiyólla super power faibar mouka maze Indiya. Buijjó né? Mane veto faibar, veto faibar de asé mouka maze Indiya. Hotá buzón né? Tóile ehón bazi ókkol, muúmikká mamala, yián zodi muúmikká bori dile, óde óde Pakistan nuksan óibo de. Óde óde Pakistan nuksan óibo de. Ítarattú, Amerikattú Pakistanor uore target, taba gorí dibolla. Indiyattú Pakistanor uore target. Maze Musolman doula asé de, super power dec asé de, yián Pakistan ekkán. Tóile iíne Bugris ókkole adde, kuffar ókkole ziín goittó sar, yián Pakistan lla buli ói no óibo. Tóile tarattú Pakistanore taba gorí don foros óiye. Ei hísabe agottú Pakistanore iín zútha mutha elzam diyóre zate ham iín gorí aiyé de, buijjó né? Iín fully full Amerikar sáñt asé. Buijjó né? Ekkena ekkena fúna za de, Raciyar sáñt asé enkor. Sinar hotá no hoiyér bazi ókkol, buijjó né? Sinar hotá no hoiyér. Tóile mamala yián kene buzí hoibar né, añí buzí de Allaye no gorouk. Óde óde Pakistan nuksan óibo de. Hoór eri añára guzori eri fañsán filin félai diyé. Fañsán filin ini Amerikar muúntu, Indiyar muúntu kiccú no. Endilla aró 5000 filin tunar beci asé. Zene dorhar óile Yukreinore zendilla gorí modot goijjé, Amerikaye Indiyare endilla gorí modot goríbo. Tar baade Pakistanore taba gorí dibo. Buijjó né? Allaye bola musibot basai rakók, bazi ókkol. Añára jozbar maze húñc hárai no félai. Allaye bola musibot basai rakók. Pakistan taba ónor mani fura duniyar musolman taba ón. Fura duniyar musolman taba ón, bazi ókkol, buijjó né? Añára yián no sai. Pakistan, Bangladec taba ón, yián añára no sai. Añára Rohingya koum hás gorí no sai. Buijjó né bazi ókkol? Etolla hoóidde, iínor maze jozba no deháiyore de asé, añára demake, mani, idea ye, endilla de asé, hékmot loiyore ham gorón añárattú beci zorurot. Buijjó né mor bái? Ziyán iyanor maze fal no di. Buijjó né? Tula dile, tula íba beci hóraf zinis. Buijjó né? Yián beci hóraf zinis. Yián zodi nize nuksan de, ziti zai no fare. Añára zare tula dir, ítar fiti hon hon musibot ókkol, hotó hotó musibot ókkol de asé, tar matá uore gurer. Yián añárattú agottú saá foribo. Íte zare tula dir, híba ye musibot híinor mukabela gorí faribo né? Yián agottú báfa foribo. Híin loi ziti zai faribo né? Híinore kabu gorí faribo né? Híin añárattú báfa foribo bazi ókkol. Híin bekkún cóitan aiyé de Amerikar. Buijjó né? Indiyare age zai super power óite fare, veto power uddá dibo, yían maze zedún dec asé, Pakistan uddá. Ei Indiyar de asé matá háte, Indiyare hero banai di, Dokkin Eciyar maze Amerikar icára loi, Indiya salaibo, híinore. Musolman asé de híinore bekkúne gulam banaibo. Íba loi, acá íba loi target lagaiyore, target goriyore Amerika de asé héçe kodom dhaili de bazi ókkol Bangladecot, buijjó né? Etolla hoóidde, ó mor Rohingya musolman ma boin ar baf báin ókkol, ar fura Eciya zedún musolman ókkol asó, Allah bekkúnore hefazot gorouk. Ó bazi ókkol, añára yián maze no guzori, Pakistan zitte, en goijje, ba Indiyar maze iín kiccú no. Fañsán fele iín kiccú no, Indiyar muntu, Amerikar muntu, buijjó né? Iín kiccú no. Ek nozor Yukreinor uzu só. Ek nozor Yukreinor uzu só. Há, Amerika Afganistanot zaiye, Afganistanot zaiye, Vietnamor loraittu zaiye, hoi faijjum. Lekin añára híin loiyore de asé, mani zodi eçe zodi híin loiyore de asé, fok fok gorí dóile, tula di dóile, Pakistan tobah borbad óibo. Pakistan tobah onor mani fura duniyar musolman tobah on. Bana sirif Rohingya no, bazi ókkol. Bangladecor musolman tobah on. Buijjó né, iínor nozor beci hóraf. Amerika de Indiyar nozoriya beci hóraf. Buijjó né, muhimmikkalla Allah no gorouk. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Rohingya óite fura, yían maze zedún Islamik doula asé, híinore Allah hefazot gorouk, fura duniyar musolmanore Allah hefazot gorouk, bazi ókkol. Hotá iín, ítara uddá no hoibo. Hontara Rohingya ókkol Amerikar maze settle óiye, ítara uddá hotá iín no hoibo. Kiyólla ítara Amerikan boni giyói. Ítarattú ítarar dece Amerika. Rohingya ókkol. Ítarar dec ehón Amerika. Ítarattú nizor decor hefazot gora foredde. Íba Rohingya ók. Íba Rohingya ók goi, bazi ókkol, añí nam no dórir. Íba mo bazi óile uddá. Amerika zai settle ói giyói né? Íbattú íbar decor hefazot gora foredde. Añára Arkanor Rohingyattú Arkanor zominor hefazot gora foredde. Ar Bangladecor Bangali báiyaindóttu Bangladecor hefazot gora foredde. Bangladec añára Rohingya ókkolor ekkán sahara hísabe, añárattú Bangladecor hefazot gora fore. Pakistan, Pakistan añárar Islam doula hísabe, ekkán super power dec hísabe, ekkán power ola dec hísabe, añárattú Pakistanor hefazot gora fore musolman hísabe.